Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. Chetrete Cameron gebere na isano maega yechinsa ibere sebambi abono ana mono somurobili nsoko bwakire tole nabarandi baito gaigase studio una nagatebiri tukulia lero tete kuligeri siasa ne kanisa gekogera asama tukabwa ngo twarorire ekanisa na siasa chia chakire kwa bachiko bwata na maboko uise kuligerelia ase chi Twitter handle uligerelia se mitandao litukulia Jumapili abana siasa bonsi pini go bakogende kanisa no bachiko babago kwana n'abakenya ne pulpit yo monene kocha bale bayegwa kulende sembambia bono abageni bachiko babago nkonya kuligerelia engane yo nimbwatega igo mo reverend yokurunga David Ateka nigaga kole mirimo yayo yo borandi ya sumuchyo yo Nairobi nimbwate boigo mo reverend nero kurugu Daniel Murara no alega igase studio mwancho muligeli nimbwate Bishop Stephen Nyakundi no alese studio na boigo nimbwate reverend Nehemia nere ase studio taite kora abali bagali tangani mwancho muligeli jakiro mo reverend David Ateka tebe nga yakorandi nga yakorwa na namono tutaracha kumanya go sebitabo bya na bigolete kuri sifi chi abana siasa ngakibwakire wakiro bya moralia amario tane minto umugusi wongoro kwa reverend David Ateka mna mwibo moralia teba wongorandi ya Nairobi assisted ku Molem kanisa ya kuruko Pentecostal church Molem njelo mugusi kamili tindi afcast mugusi okuruse bokiye pastor inkorwa Kisii Central eyere Kisii County Kisii Central Marani sub county location ite Kegogi actually ni bwataba ligerelia bange sana baguruchinse mochia kitutu cha North exactly North ngiseko igole simibono igara boko igo bande babiri batatu bakumenya bamanyete kabisa asante sana nimanye kaine Kegogi nseito nyamyobe kenyoro na kito Ogeyo wajumo ligeli ko igoro burandi no alega iga David Ateka tebire gakurandi alia semo ya Molem ase bali bale kusi ne njire yo kwanda kayole Kangundo Road Kangundo Road biyamono sana asante sana tigandara mo aligani nere mo reverend ogorugunga Nehemia arata tebingo akiomone na gukwane asema mbia bono nere ngakiabuki biyamono moralia biyamono Nensoko TV masamaria ta nengoro kwa Nehemia reverend Nehemia Rangaje korandia sekansa the Reference Church Ororian nsema ya Kiserian aya nayo karalia se county ya Kajiado no abungorandia Kajiado by the mugwe bara Nairobi mule it is in Nairobi because it is less than 50 kilometers it is within Nairobi metropolitan bali bako dio bali mu pastor ba reverend ba tebanga maete 50 kilometers igo Nairobi that's in Nairobi igo no kwarure bono ba no na rure bono mambi thank you so much asante sana tigangche se omo reverend nero kurukumurara semambia bono kwa bukire somo nene biamono moralia nchongoro kwa reverend Daniel Morara Migosi Migosi to ere Bosamaro se Nyamira County West Mugirango aria nonka na boigo menyetega Molem Nairobi ase nkorandia ngokore mirimo yo monene ngokora ase kanise kurukunga Sitam Buruburu nonde Sitam neye renene ni nyiroche arong Jogoro dia bugo uno gochokora Jogoro dia gariga no ngokora mirimo yo monene mbuya mono sana asante sana tigandara mwaliga na Bishop Ogorunga Stephen Nyakundi asema mbia bano ngikwa bokire yesana numya batebire Molem batebire Kangundo Road batebire Kiserian tebyo mugusinga yokuru dali nje ngoroku Bishop Steve Nyakundi Seito Central Kisii Central asagol kum inaisenda mi jengora Nairobi kanisa group the Grace Church of Jesus Christ Thika Road
Thika Road ne ntambe sana mwatekera guchaka drive in guchirugura gwachakire kubaru no muntu Thika Road all the way paka garochi kokore rio tete kogenda bono o so juja do batebaga jebine para ya Thika Road anyway mbiya mana sana soko nyara libaga aba bishop na reverend sogo chase studio semambia bono litukulia lero nataka mwanalire kutumike pulpit kokwana lingana lyo monene na ndi nimanyete ndi koboraga igase ibungo mbibe bigokwano lakini tigandara achakira reverend ateka asemambia bono siasa ya chire kanisa na pulpit yo monene egera ntalikwe bisakuru esekerenga lero mukariko ba mukera mubege to order of the day mwachakira mwateba tokore praise and worship mwacha mwateba tokore announcements yonye chiroro turuoro totebe bono sermon yeboro mwatuka rere sermon mugo na chira mwibegete 30 minutes mwateba 1 hour introduction of visitors bono 2022 kanisa ya tebekanite ya bwatero liene sana siasa ya Kenya na at this time na ntu achakira kora the same thing happening na kimuligeretia sekirenge asomo nene na boiga soko abale bali baire libaga baturaye asebirugo ao na bali babwate birengere byuchigotora asante umuraria asoko ngalibaga nande abaminto abamuto tegerete ntu abakori emirimo yo monene emirimo tari raisi vile no kurangirwa ande kara kwarangiriwe wika otenenere uigwere narira uragenda biya siasa ne kanisa mbiri yale nonya igo bire amoiga dokoroka two-way traffic guse na kitoroka ke gusina kitora tebe ekogenda lani togwatana na siasa ne kanisa oise gwatana na siasa ne kanisa ense ya sariki ekiagera ritangani kabisa oburai abantu bale ko meki gose bale ko kora abantu babarayi gusiki abarayi bense n'abasomba bamonene nabo bale gukwanirwa ekara bakwanirwe bakonya abantu enga umurayi urenge ekiagera egento kiagera natabeka siasa ne kanisa igere amo nyasaye nero urengo umurayi itu lakini ekara ya igete abantu bakatwara etama na etama nengiye kiagara bani birego tabanga uyo ganite ko bomurayi uganirie merememia bono ekara batwara etama bagata bono monene tabara ndoda gete tonyore omurayi muna jinze jinde ekara ba kana nyasaye nyasaye na baba eteli baga ende bae go mugambi nto abwate king makers oyo Samuel akarwa lende akabao mugambi uyo mugambi w'abantu tari nyasaye joreta urko Sauli toje kanisa na bere amone na siasa kabisa kabisa igobono nino igobago jaza mabokai no mubasabere mubaba oburayi okay tigagira dase bifende maese jechiga kiechi chigedete kumjoka akira tukuligera liboniga eroli ye kanisa se siasa niriye eroli ye kanisa noko ya oburabu muna amangana bwenete koba ikiare kanisa igote bungana eri bwatu burabu you are the light of the world ikiare kwanyori oburabu kurwa senya sai bono gwika tubaorokia bandaba ngakie bwenete koba lakini egento gioka bako gose bagochari moriri batagete basira lakini twe ntokwe bacha kurwa se bale kiagera into tubwato burabu kiaro twabanyora kurwa se nyasaye na nyasaye gatagete tubaorokie igekero bagoche kanisa ime bachira asaga ya baorokererigwe erinde bone gento tutakeire into abarayi kumanya abantu be kanisa noko batebye kene oburabu nobo koraya mokoraya ekiagera into ntoroche mutwe kiaro gya the church is prophetic okay ekiagera gya korora mutwe yabatebye ngama ngana ari mutu namabe kwa baonya
Okay. Igo bono njira teo turabatugute kia na barumbata gete konyoro bura bwa Nyasaye. Mbata teko jarubura bwa Nyasaye. Murandi murara ekisimbambia bone senkwane itotigarete. Kero kurigereria marandi mwaya bekire rero ndamsuri talia na teba lakini abarandi baya bekire boigo. Okonyora murandi agoteba na arorire bosi yago ochikonyora chikura no nechiribu chingana iga and all these politicians ba chakire goch every Sunday every Saturday they are ngoro kabare no nye 3D conservative churches chikanisa jiri chi ale goteba nga tuligwanjira mwana siasa akwane lakini rero twarore bago take over pulpit bacha basoro bacha kana barugoteba una batagitese birenga byabo omoraria tiga nchake goteba nga amaene bune kanisa chinga kichinyinge into abasumba ba Nyasaye twaferi na twagure nga twachakire koira chibese litanga nigo se bintu biri bikororekana kobwa lingana lya Nyasaye komanyete nga ntwe nigo tole gatigati ya Nyasaye n'abantu abaiga bakora bano ntwe n'abazumba ba Nyasaye tubwenete koba gatigati ande boigo tutabwenete gusaba nonye n'ikibese icio nga injo pulpit papa siri pulpit yebwenete koba ya barandi ba Nyasaye yani yari na madabao sio watu taya bantu kero kende be burukanirie n'egisiasa lakini abasumba ba Nyasaye that is why okora de agano chipia yani sanduku ya machiko ebwenete koba se pulpit ne pulpit ebwenete koba sachen igonga abanyasiasa abange babo nigo bara abashirika baitu igo bago ja baikaranse elinde lya kara baikaransire barwe sadaka ngonye ne sadaka elinde lyo barandiri kubakwanira na Nyasaye Nyasaye bakwanire weterase tole elinde lyo bamakuru oro basoka tigangiche se Bishop Nyakundi I once ole kebero igoro Thika Road no siase kominyoka sada ayekora kwa dese gwade togede tukore se babia bado okay umuralie ndo nayo goteba yo ngwanjira no igenta barande bakwanite tari raisi ko separate politics and the church egiagera for example kwanda kwali ne meli imiri imwe ikire gati ya anse kolete issue aino karanse to kuliginjira na kimobwe konya kurwa onye ne ase abochoka mutija aino karanse to karanse like now 2007 ekere problem ya bete na intuntu omiete bantu mbachite kuspenga ki ekanisa etigwe wanyona tantu bantu basambirwa ase kanisa ime andomba yete so error ye kanisa no ko directions abantu bakora maya igende galokinda kana kabisa gwe kanto bakoleki ba respect ba heshimu ekanisa yo manene bantu bagwakira siasa ime siasa ne yemine ti morali to je kanisa ngido maide na morali yo ateba naki abana bashirika baito abana siasa na bashirika abanda bose na bashirika lakini ukatubeke limit monta ajaje koleta siasa yo gwetana gose gukwana ngaki oyo no mube injengeke egiya egina kinje na yote naki ekanisa ebe na sandu bategera ngina Nyasaye onye siasa inugenda kwana gojisikari okay ekera tukuligirirwa kwanira igoro ye kanisa nande gwatebire ntukunyara ko batukuyetanana muri kyo yo mubwe gitabu iki yegoro genocide in Kenya kilikire na omugaka uringo mwana siasa kuigwa mwere asama tukamange gagoteba siasa ya chagete kurwa sobo kabira tigangira ne asomurandi David nabura nyore kanisa yawe ewe exist ya sabantu batagete kuigwe message gete ekeramo korosia marandi ino nonya abantu batete kuigwe message gete nabura nyore message batete kuigwa niyo ko baga abantu lakini esenye njobone kanisa yawe ere asekebereke ky'abantu ababwate ekerenga bunekyo bunayo murandi ukwanyora roborabu. Are you able to tell your congregants dere nchira tubwenete ko banya echinjire kie unyasaye gose goko banga ngo batebya nawo barantebi na inche dere mbabwata mangana bago chanti kanisa ibe
bia monando morandi o moraria na beru murandi today bono umuika twagutambukirie nyore saurie kara ari kurigie bunda na baje takaumira abandi bakobana iraganza kobana so naye rero bana no turabona tukwambukirie umuika okay omoraria korana numa tugukwanira abantu abange asinge njiye biro muna ncho morandia erolie kanisa nero ncho Kristo na ndo morandia ingana mbene takoba tariri watanana ibone takoba neutral ikabuzina kwanto kata koba gatigati iyo koba gatigati ekiagera inse koba ngabono ekiagera ora nyore oyo ocheko ligikura umuiri wa enara manya kwatabanga gakinya rebe tomoa na atire kanisa iwo mbene takoba nagi neutral imbe gatigati itaris nande nkwane kene nande intebye abakristo ekene nakibabona twakakikura ekyare kura no bobisi womuntu nyore ne kara libaga lya enani tyo muntu naro orengo umworoki akaba umwiti akarugi Yesu mbakole tajikura gara bakora jikura jikagwero yomo ekyakole tubobisi iho wekambaye civic what inaitwa civic education na kiwa bweneto wakajikura okay tari abagotena ande basaba tanga nyarebe igoro tande kanisa imo okay randia nema wale kirada chira sole usekurigeli we want to be very honest abarandi mbali batenete chingaki bakuri kudone ase bitabu bamanyekanete twarore bakorwa borori bwabo bari gotena at times ririe omusima mutakire gokwano mura David yarotebire tene no rubebe igoro gayana batimbaroro bagwe sok baru strong statements onye no accuse system iri barochere boronge bayi accuse none kara bayikara store ekanisa yabono igatumenyete nebwate chinguru ecyera anyare ko bage accuse umurayi ekora David yotebire baranyoro muiriyo na arora arachata meguru kanisa ekanisa gebwate chinguru china ne kiara chikanisa chinguru chiya njiri ko rwasa abantu abe chikurukurwa igora senyasa nonya magoso karo igebwenete gotene ne batebya na magoso nonye amangana kare eba pongese batebye mbuya mure lakini rigereria yager ekanisa nibwenete gotene nibwate chingurukuru kali asabantu chinguru chiaye chikurwa sinyasa okay igebwenete gotenena na indebe ko musimamo ya muna korengana nya sata gete tari korengana munu muntu atagete igiara ntubwata abantu bali atagete ngani bwato muntu toreta se kanisa yu okay murandi ayuepo castigate bali bakorrekana kogenda mamincha nonya bakaro mwana siasa bwesi ko chire sikabu obekire security paka yakolire gukolinda nonya naye gwalenge kanisa ibyo manyete moraria biyamo na seri bagana ende nabeko ba egento kerege kongura kini ekanisa ne kanisa go somo sombonya sae no musumbonya sae na hade na batigarete ko bo musumbonya sae aeringa na ryo koko iwanko tai korwa sabanya siasa lakini nitage totegerere korwa senya sae inkinya sago kwana so tatia kerota gete kugayana kwa console nya sae many times tuabere to console di abanya siasa aba na ki ekero tuabe kira ganto muuko twamagoso agotebanga bono n'umuntu toguchi kwanira n'umuntu gete to wakeretebe eyuera against ekanisa ekanisa nigebwenete koba neutral kabisa to seek God nga nyasaye ninkiata getenkwane igoro y'omuntu oyo nyasaye nkiata getankwane igoro y'omungwano oyo taita koleta ogwatana nikagatigati ekanisa. Thank you very much. Ndatengira ndese bishop. Boni gekera tugukwana litukuri igoro twaroche abarandi abege Islamu bale State House. Nabo igo twarorire nonya no mwana siasa okurukunere bigate gashagwa gakorangeria abarandi buoye bagendoro bachikumusabira bate balero inchuo Thanksgiving service imbugate ntagete monsabire ese bikorbu nabiria. Is it the right platform ora tebyo muraibwense ora tebyo maybe bunarigate gashagwa nonya nachi chaiga abantu bali nacha na barumba bwatemeru miose litukoliria message yago igekoba yoko moro kinga kinya samu begete asekirugo ikiyamono muralimbia mono sana
A question kwa boli tali rahisi go. Ngingo teberigo. Nita ke tomo ngai ni bua igoro sana. Ekero ogukwanira umurai. Egiano nye ekero Daudi agosete. Nathani mo yes. Taji dia ase bantu bikaransta bange akamagwaza singe sa motebia bona acha komutenga nulo chintu kwa kolire igamurike tibweka. Bintu mbire otabwene tikukwana ase abarai. Onyo muntu koro chikale bube. Moralia. Nje to me igongo jango kwanere ngotebia sole mbobe. Hai onye ndagete gosomia abantu bekanisa yane inganga kibabwene te gwaka chikura osomurai bagochora. Igentongo batebi igongo batena ki omurai tutageta as this time no murai tutebe ogokore gas. Kwarire murigereri umuntu ogokore gas etabia ya nakiere tindi ko batenga koraiga lakini ko batena umuntu iyo ayabona echorera umuntu bwate binte kuri dischirega to me ekira kindako ekira kwari wachire kwa urabona tatebe muraibwe nso barangiri. It's very possible because naenda tekomirana na organized groups unabona ino aba bishop na aba reverend mubwate kiombe keino muri organized mwachire ororo mwagambire no muraibwe nse mwamusabeire the following Sunday goko genda Thika Road ababwatani bawo go bare sechi chant chiri ngaki gekogera mbatake justification ngangi kuachiete ko kororo umaite tigango tebi ayo moraria no naye orangirwe toko batochi egia ngio igwe minute naki no bwate issue no muntu uyu otachikwa ororo ande no bwate right yoko genda no gutagenda so onye nje narangiru tutebe narangiru no umonene bwese bon president onye nagenda ororo wikamanye inkiandangiriri papa siniriri ngina chikokoro onye ndangiri nigata getenjiko be campaign yae ina bonda akana umurani na bongo kana lakini onye kwandangiria utageta masabo mungero utagetia masabo nokane umuntu atochi kumusabira okay umurali gaki enera gasiane neba no muiti neba no muibi neba no ngite kiro umuntu natageta masabo Bishop whatever kere botrata tabasa murara muradi abono invitation wine you how do you deal with it chi delegation ichigenda tekogenda egatie bintu biria kuigo mwera okwanera nkelinga aba bantu mbateti kuigwa una alternative opinion unaboniga yaikeire abarandi mbake sana baratene nandi timatiko se murara ngo tebo kale se pulpit baratene bakani abantu babatebye gente kimurigereti is not right nande esenyencho nyasayi no nabayete chinguru cyo konyora reference kurwa sebuku naboyigo mwanyora reference kurwa so muikoya na maene na bishop wate bire actually abantu aba Kristo baito abana siasa abana Kristo baito aba Kristo aba arahange ngo turangiri bare asebinte tafauti umuntu turangiria otebanga yaya ninga netie kerugo gete ninta getonsabere rinde ryo ngonye nyasaye ka konganjera sawa ngonye nyasaye tanganjereti sawa kwarangiriwa sometimes sinko igorore nyumba kwarangiriwa sometimes bana bachire ngumbu bono nguchigocha bare the homecoming something like that nabo okogenda lakini egento kerokyo ntagete kubeka buronke nkerianga intention ya yego cha kuyekwana se pulpit eyu erobono eyu igabuna bokondusio okay lakini okogenda nabonko ngusabire kai no tagetobu president gikwandangeria the other day bishop na morora kare ase breakfast prayer bishop was there na abo igo aga participate role yaye nkre president ye murangereti igo nchen okorangiriwa na bonko genda lakini ye intention ye gocha ko yebeka ase bulpitinga bono bishop nero tagetobo gambiobo igabo no ntaba se kokora bishop Nehemiah Yes. Reverend actually
committee yane ya siasa murandi tokobora naye ntagete ombe kaso monene tinsira pi committee na bagoso na kongo so ase committee lakini koboli wangandwe maoni yane una babwenete gokora I will give them advice but guy sitting there nimbuati assignment yana ne goitani kogenda committee kira gituko na ko amangana siasa go natikira amangana ari na etu na nyasaye ngokora mbarora kili bale committee ni matoi mbarora asenge jonkere kili baire to mate kiro muntu nabwate koli yaye na maite kikia murangiriti bone kero kwagenda kuchari maite kwansiri gusira the assignment ru kwa etu na nyasaye okay goikankane ntende nebo kwa ngumotevinga na kimbu yambo na soko ndangeria lakini yeye arotingokora lakini njengo tende nase onye ni advice ero na bonko ba munakorengana bagendete gukora aya batagete na masaba lakini bonko ba nabongo babasa bonko ba lakini committee ya committee ya kurigeria magendero David ni nubono moko bekworo buna boninga na borande chinse mo chinde chiebungo nyorenga onye David ateka tarache murandi David ateka tarache arigerie arore pare mbuyere rosiri ebirasi ebimbi ya birosiri igo bintembiraba nandi nabagoteba mwaro cyomwana siasoria nonye abandi mwabarorire bakiri gukimwina abatutukanire naretete akagache birasi eroli iyo go supervise no na magendero ne erora sabara ibe kanisa okay morali nande nganjire ngirane no Old Testament by the way bintembia lengo on Old Testament ekerense yale ko bana yasalikire nariyo abagambi bale babatabanga inchwango totebingi tuboneta gukora tali mna siku hizi kale kerense yale go salika se nchara yajire gosabanto bakorire bibarura somo nene na ikanse yale korigigwa ningi jolenga gete David yakare ibintu byamukongerete abaleta abantu munabona bakariko bari abantu ekara bari abantu mayete that is I think first Chronicles chapter 21 shetani ngojaro so ayona bagambi aba ekene gyamangana karogo so mabu nga shetani akaswa so mugambi Daudi akabara abantu ekige kage chio monene baadaye nalibona nyasa tometoyo omo banerio ya akamubanero kurukugadi akamatabya wakorera goso waitira abana ba Israeli nakikwa baita wakorera magoso gwatigira monene bono utagetorore jeshi ayi wagireje kura ngaye bono no mubuye gyaro gwate jeshi enene ntanto mbale korangiri wa barandi mbale korangiri bayende ikuru ekera magana akongire nari bale kogena batenga wakorire bibe muno yo wada genocide oyo namuruka kwere oya ale gotenda kabisa gakwa chinungu kabisa bono sikuisa barandi abo bata chinungu wa chinungu la basikale na bakale otabada yo kwirika kwaso amo akwarara wada bali dali jenaye salia aba tekene mbali ko kwana barandi aba lakini kale barandi mbali kurangiri wikuru kare bintu byasarekire wose ekero mugambye ko kigochorwa nari nyasale watamenga Samuel beka mafuta na angire Sauli kwagenda lenda somo kwagenda sejeje in fact kwa bekirege ndekia soboroso lakini abale ro yabere boygo kera tuli Bishop Bode semambia bono mugusikana nstega kiro muntu gabwate kera chikura chigocha bututukana umbororo the voice of the church liogire kanisa li kwamba korekana gusira nonye kurua nonye nese chinyumba cyubora libina bono tuwa chakiriga tutete tuigwa barandi watese kwale kwa banga bono ikaranste semambia bono ese ya Kenya bunegendete kuna kokora siasa gekora bunego chicha ya chire bakotebanire tumubaro lete kieni leta gintu gite where is the message of the church ngaye message kanisa berete ono morali tingo ko support point yo tanga voice church teyo yendo kama watanga liogire kanisa ndio nasinge njumuta liko toreta barandia walibobwate voice bora murabeka abantu batabwate bora lero mwajire kanisa nero kanisa manyene kanisa Yesu nera akurite kanisa yaye nandi kanisa yaye tegusira barandi bare chenu bakorani nganya sai bago directions mbona batari ko the opportunity bakwana
as a bishop bure ase ndoyo mo we bono le nginta bero yo mo Yeah, okay. anya na gote okay no therefore is kanisa nero ne rie platform bantu bana batari kweu let me tell you tiango te bia ken onye tari ase ndo wata bantu bale genuine ba gosa simo monene ense go sirapi bantu bale ba gosa bele ense babuate hati ense kanisa onye ndidi jena gosa bana tafadhali tiago tobeka tuwezi pio nyanto basariri mwabeka bantu bose binga ki unabone kanisa ya nje kotebeka ni Kenya sai ase miaka yose binarandi injinana korono mwe musika gocha ko boli chukure kanisa yani I am very sure ngoja mpaka kanisa chire next akara kotebu ngabu we copy mege ndo kwana ekianje tingo libaga oje kolete bintu byo bweta in the church yani sai ndio nyengo kurangiri na no bora chali I can preach we kulibaga muno mugeni ndi bwensi ocha after that na bongo kotebina this is what you say kwani abantu batenga ikwaru tigerabu okay murandi murara mambi yabono ne guru murandi agatebanga nilibaga totali kuru lakini sikango te abali ngiliugirie kanisa goli asireire ase chiwol chi abantu bali babugate bintu byo mubuku. Where is the voice of the church? Actually buno bishop batebire abarandi bali abale goronge bali genuine mbaranyora platform ase babonete gotenena nakitocha kwa manyam genuine mukale epara mugo saba mwateba innocent I have seen nyasao ko iregali innocent raro ri kiruge ke kwirire kwaro ri barandi bakora bagitali nje nateba nabo igo na kige kegera ngoteba nga abarandi genuine nabo ko bamanya gwethera ase okobana kwabo okobana kwabo nko iguchi gwa kolekana nko iguchi gwa waikirana so abarandi abu nabo ko bamanya nekero tiganya sa tokonya kigime kiagera egekegera tuatanganirie mono emeuko yeito kubwa ringana ria Nyasaye kubwa ebinto binde bone kero tukubarora nigo tukumajikoranga abana bo babugate chigari cheito abana bo babugate chibrodi cheito abana bo babugate twarusie focus ase Nyasaye twamagoso akoyebeka ase mwanya abantu abayigatorochete politicians the church must stand ekanisa goikete ni buronge in very genuinely buna sende garia buruburu na korora nonya na asasini ningo murandi nga kerokende politician ya chiro mona siasa bono nehere maarufu sometimes yo to abate mongina buombe president ya gaji choro ali na roche ngana maene kanisa ntotene ine boronge mutede boronge ekekegera nonya neri bagario gojikoewa igachiete koewa tu what is the hand ikwani abantu ikaranse Bishop Oginde no aringe se committee na no mu Bishop Ogo kabere Bishop ekera ali tajire nkorengereria lakini talia kerare active in service okay tigagira ta sole musomba bwo manene kwigura barandi bande batebire lakini ntogendete kona kuligirio girie kanisa this time critical point kware guikaransa na ndibuna Nyasako ile libaga rero toraiga mugusio minto darari bwe profile iri otebire nche igondense mugete ondo tebire ndense mugete what could be your message mbabwate urwase ogochora kuri batagete gochora lakini barigereri mutwe nga Nyasaye nari amuna barotari oguyanjira kwabo bari byo gwanja kwa Nyasaye ikiagaro nyimba bwati gwanja kwa Nyasaye ukugane kwabo nabo bakoreta mba ikiagara igogoche kuyibora oboiti obokurumi namanganama bono kumotebyo umuntu orio utagete gochora ogochora mbuya lakini yarigie kurwase Nyasaye kiagara abantu bonzi gusaba bole Nyasaye na agaiga Nyasaye natokonyete tungo saba tole Nyasaye ase chinse njire chindo tasabe Nyasaye onya go saba Nyasaye go kwibisa igaiga ntugwate uru na hindo ndibwanse akorangira Nyasaye no inyumba mwaime Nyasaye na bako mukonya morokia no bakene muna kwabo lianga esauti ye kanisa ya barandia
balikia barandi bekene babatebie kene babatebie nga umusimamo oro obo uri bechoreire lakini umusimamo oro muya ko batebie nga ligererie genteke ngochi koibora kirama ya mutu irinde bamanye gwechorera. Okay. Ekera tukurigereria Murandi David nande gwa kwanariri gwatieka goteba nga bagachire igo bagachire bakera baganiri anemo no guchikosabira murai na koranga chinga kichinde kereme chanderoro lakini ekera ukurigereria buna bono chinga kiechiga tule ase ense yabono iga twabwata barandi bamanyikanite kurwanira demokrasi ya Kenya twabwata barandi babwenete kurwanira constitution yense ya Kenya twabwata barandi bari goteba nga no tule se struggle ya second liberation nonye no gochaki gukwebia mebinge go biarenge ase kanisa ime. At this point critical point turaba Kenya bono iga bado na kiki bagendete go struggle kuligiria ogirie kanisa Murandia umuiko yo kwambogere ndiga ngambogere ama ina ino murandi tene nzengima you want bado nondi I want to dwell Old Testament ntoli supposed to kucholera abantu abantu taliko raboroke batebingo yo Israel ikiagara na tebetiwe abuna onda itegocha First Samuel chapter 16 genda bono corruption ya soire omuntu bwate binto na rokorigererwa lakini Samuel yakara tebetiwe genda na nyoleire umugambi era aje takarigererie kintu botambe njogora pastor togo sabera rero yoja ingo irore jikura nasawo kala twabekira abantu amavuta bozi mwabakira amavuta bozi egororera nyasa tarajora bakili nyaza gatokonyera saba kamotebia tapuri njediko ligura mwanya abantu agoligeri nchengoligeri yankoro so corruption ya soire and corruption ikara yale goswa ibilego tabana ki watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa ikagusina kitora atebe abantu banye bazirire asogotamanya pono nandi nabangire nona abana bawo mbako ba abakwani. So now this time teninyas twirane into Pentecostal times omuikoto konye elinde toko kora mangana ya tokora somuika kera tukwanire goro ya maguta Murandi Nehemia twirane na ndasure maguta mwakire kiro montaro kiro monto gago chichote baninche nabe kire tuo muri oli bwo bubuyi amabuta ya koraya gwaderago egwara mwaya gwada amabuta nabare buya ikiagera korigerere gwetere bibilia nyasaye gare ko chora abantu gwetera amabuta ikiara na ara tumete Samuel agakogenda ochese akamutheibogoria amabuta ari gare ngochia gokunura abagwirende abarai ikiara amabuta ari gare ngasoro kunjara abwataine bono no ya umora onye nyasaye taramuchora tagweta bono bobe abotoka bugata amabuta ito igawiteka aite kirekero monto na ichichuba aria arita ari goiteka ngo ekiagera nyasaye urenge kuyara munabwenete kogenda bono intu atigete korigia aria tokarigia ya ito atokomurekero monteri ndato ekerito tagete kera tukwa na maguta Murandi murara tari maguta yo okakari gukwana ebitabo bye kanisa na biro bimbiganetie kero korigereria okogenda kwarigereria sitam ikanisa ino ne agachire ne developed nibege toboro sobwaye kirine kibese kiralia kibekire kwetera asaba bwatani bomonene rero ntete kwasi umugore kanisa ngao patirende nongo tigete sitam tindako nganye ko chikorigereria sitam ya inobinere nyasaye aya basese niri mwagachire kwanyora naye baminto guko nagobeka litukolinde mburege gocha kwatebenia makonda ayo mbure yajire Umurandi umanya koroka obwate binto byonsi ensenkima wanyana no mutiga gaki na maene buno gukwana nyasao tokonyire actually nyasao tokonyire lakini structure ya tindi ntaiteko yekwanira bakongu gaigase patrick kiagana na nje ondo musini nikegima na boigo ne structure engogetive kegima
egekegera bari n'abantu bakurigia obosio bwa Nyasaye batari ko maguta ayo tinka yarochi abo kero kende nga kero omonto gicha twamuumurira amaguta twamubekera amaguta lakini na yarorire korwa se aba basta bande ne kero bakumulirwa amaguta kero kende amaguta ndabaso kwanera the wholeness of God eise kobanga amaguta ali atirimbukire korwa mutu wagoja chinderu ne bibiri kare kwana aike senkoro emaye kugwera nga omonto oria twagwere twamurire tamafuta nero korire ki nero hirire chikura twamakuru oro twasoawe ake kuba after twamurira abantu abange amaguta thank you kanisa netware oyo mo base siasa bishop kanisa netware oyo mo base siasa bateba oyo one of us oyo no muntu ito nintu twamusabirete oyo noyo ito we can claim for example ekanisa ogojia nabonya sala choro murai kurwo ekanisa terrible kido no monto ino obemboro lakini a point nena de comek Nyasaye no mungaini sana oiso kosoma akege historia nona bana ba Israeli kra konyora ba komesi akore isi reida na bala verida itali muya lakini otigo ba rest erindo ja godire na banta aba bahamba unabona bateba farao ngaga mukongeti umutwe erinda akore bikone bya byonse bona ndo gyo chikia banje na gitenganyora no umuntu ako obeire murai na bantu mwakumi akiabo mube lakini Nyasaye amurende tumanyete ekiagera kera bantu ba botamutamba kera bantu ba mwebire igakore isi umuntu ekijwe kongusana erinda abakore abarainisha igo igendongo tebaneke murai oliu karansitari tobasoka ngomuntu olia nare above God kwana kora abantu bagusabira omuntu murai bachorire akwe instead yo gukwa kwanyora amanyete bia Nyasaye amurende bantumba ikaranse teno nyambono uranyore pastor bana gusabira ngaki pastor binte Nyasaye akoire ikobore pi lakini banyora na Nyasaye nali ana comment bono ekanisa nabe gutwara umusimamo wana ki ntota geto muntu myekiaza geto muntu toregete ukora byo okore gasi njitindo chibibega bugota tige gento kero kinateba ndo basogote nabono tore chigarigoro tokora politics okay nabo kwa advice anto ngaki injumura inagania noyo bwate okora gasi numono ligereria lakini tingo tenanja gote bana noyo okay wanchumuligereri ekera igwete togendete gukwana n'abasumba bo monene asembambia bono gekora twatebanga na barubutiga tubaye baga beregerera kiro muntu agatebanga ngo bachiete kanisa bakayeguri bagaswali isagororo bagatake over rero batebire pulpit yo monene sikwe ekera kogenda oro neba na chietelime kera bwate gusine byumbe bya komboire ngaro mo chairman yo mata etegotene pulpit ya chaga korera ukora likwiki omboro bakamukani bakamotebia bono genda guchialie seme ngao igorende mwanchumuligiri goira nande tugatorando mutimo ko musinini togoira nanto tete kumanya message yo gosige tomo Kenya semambia bono gento genda teko bage gukwaneru ni chinkwana chobo tutukanu ngakitoko nyara ko batoko message chinkwana elito nyara ko batoko twara Kenya ya lero eyankyo ne ya matukandale guchibosia mange mwanchumuligiri twiranire nande ndo chechi abutokire chitaika 10 maiga echinsa 3 kera togenda tekorandi amini ko bana barandi bo manene gaiga rero ratebire dokorandi gekogera rende ngakirende gochaba ekara nonde na abasumba bo manene gaiga asigeta seni elitonyara ko batokoligerelinga ningi kilitoko batogokwa na semambia bono nabuliri boli the church netage toyo bobo muntu bo bagoteba na intutu agotuma guchiaria osugume no nyana machika yaito mate at some point kanisa nibwata magania yes na nda magania na bagwetira sebiro go bya kisiasa umurari murandi yoyo
enare goteba iga muna bono last time omugambi ore gwense bono iga garingi bwe kanisa ense goteba nga oyo bune bwe kanisa lakini anse goteba kanisa bwe ntakwa neutral te teneni ga kina basoro ira barandi ase monyugwete mo teneni munta kambeini twene tokoba katigati ekiagara bono yorororo bagoteba ebintu bina bikogenda kombo batanumura umurandi oino lani umurayi numwatoete kanisa so inje umusimamo nene ori naki yaya ekanisa tebase gosoka coordinate tebase gosoka tabase gotenenie tenenga ngoteni toro muntu ito twasaririe kanisa yo monene igo okoyoraga ya sarekire kwigure musomba unyasaye ukaniro tebire nga kanisa at any given time tegoteba nibwa tumontoye lakini egentera tebe nkilinga twakoira machiko yo monene uchiko ya bugati ekera toko ot abaraya batuko ba Biblia ni gatiba yense ya Kenya kera bakulie kiapo kili bamanyete meaning ye kiapo kili bakulire Biblia yo monene abantu abange bakweba ekiagera ekirenga bwate ngeriga gete gosoaria onyorire kiatagete wansa gukora bunatagete lakini Biblia eri nera bwenete gutangania mutu erinde murai ikiare nere bwatu burai wikiranite bokurwa senya sa bokomatenga tagenda bugeka ikiara no enjera Joshua kerako ego bogambia gotebunga meditate on this word day and night kera botuko na mubaso na ende lindoro togenda kemberera yes wano bo bembolia nga ibako genda kemberera kiagera batigire dirimu na mwaba beka bebire lakini onye ndiri babo kubwatia ekiagera muna Joshua tebeti na borojo boraibwa ebuna ko ira abantu mpaka kana na enda akahakikisha ngobaire kiro montasa exactly ekiagera onye ba tokobwati go twanyori lakini oroje katiberie twamo emurende enjirabwenete okora mangana yense na Biblia emokonye munabwenete kura abanta wetera so kuobwanya sa bantu bomo pamatukaya pastor mbobo to monene actually abantu amatukaya baroro bari bamobo eto monene ande baroro barubo chene kawaida batamwobo etyo monene egento nale ngocha gukwana nkiria nga ekanisa ntoko proposio monto inga kero kende bono na ero yo tua endo siri na ero bono kogenda mutwe suppose tua endo siri yo monto yo agenda mutwagwe ekanisa na kitogo tebiwo ntogo seko suppose tua endo siri yo monto yagenda mutwe bono lakini aete ebintu mbi base kogenda bunatagete amari aya abantu bense mbako toseka batoseke nga into twabaete omurai inumwa toeto murai yo no yobwe muma anda akariye muma nga naye bwatie lakini bun ligererie bona mangana ase twaikire amari ayense eso ayego seke kanisa iko nale ngoja watebanga tigo monta atenene kogijo monto yabo omuronge omonto muronge oyo musigete nyasaye na boigo ekanisa nabe ogosaba korokwo ngosaba tole abantu mbaroro bara makuruma bagenderete gusabira buna bone kanisa yito ya Kenya the country of Kenya thank you bagendete gusabira ense ya Kenya ni kanisa negendete gusabira yebon okay bishop tagete kwira dabona ase kera tokuligereria ense ya Kenya ase kere bono iga twa make strides to menyete sense ya Kenya sebono iga igento ngirigia soka juzi ga bagoteba nga ogutare litukulia Jumapili ni litukulia Jumamosi igo konyora abakenya bange bagendete kumubulio monene nga tokonye bakenya aba Jumatatu bakuboka na bupara bagoteba Njuma etengo gokorande njonye toko nga isiringi 10 togwetaga iga turatiga bona bana siasa chimbaratero cyogo kinia abakenya because ekera togokwana oyobo murai no yo muitocho chebono na njira diri kurwa seseme ya kabira kera chiri busialia
uchumbekera machi kama ngao chimbaratero teachings cheito Kenya kero kuyeligerera at this point to a convert ria Kenya babwatiri chimbaratero chyo monene gose Sunday na Saturday yabere ne ceremony yo kochenga Jumatatu tuirane tomenye buna tuli ande Jumapili turuke omuralia mbia mono asenge njoko ngali wakanaenda ndaite kura kwirania asini nyuma yake egento nkire mwakwa nango ekanisa nebwenerete endo osio muntu asenje twensi ntotagete muntu oromu yogo to favor oso okorege ntekia na bora choro muntu ase koite kanisa nje to me ekero Biblia tanga kere raisia sia karaste kero ense kogoka nje if I can say nimbo ato mushiriko yo mo mwana siasa tindi kumutacha handi ni mwanje tsana handi ngoni bwa na mabuta kwa mubegere omaite omangana mabuta yaro ndo tugambe kali tukolinga egento nara goteba ne ko muraria I'm sorry to say this abantu abange esoiro burandia ekene batari barandi ebintu bago teach omaite amangana ya go teach wekanisa tari yange barasa amangana nyasaye kwa makonyo abantu bari basoire kanisa kintu bakorandia nge okonya mu Kenya usenge okonya muntu oche kanisa njenara goteba iga abantu bamintu chora chikanisa mogochi chikorandiringana nyasaye ikiara chikanisa chiachire instead okonya omuntu agotenena egenda akorandia division osateba bali bakorogire bono toko batinda chira se bakwe mate kini kibono no tinda cha deli tukelio okobegete koro teka no tinda cha kabisa tinda cha everything gra tinda do tinda cha bakulero I'm sorry to say paka mwekera mwachaka go tinde kabali bande balende other side batali batacho muzangereka noyo because yoyo ndengo ligiare kero ko mwina taje tirere kanisa yago yes kwa mutinda jirani yago ataba tinda jirani nyarebe taja uroje uno egento kiri mate egento kiri okuruzi munuo uno murai abantu ngokete kibale very serious kwanya abantu babwate hatred lakini abantu barandi Yesu barandi ringana nyasaye emioyo gegotulia egento kiaitire abantu negento gekurwa abarandi abange basoire kanisa batari barandi ebintu bakorandia bitali right nande kine kene ngokotebi abuno tugwena turigireria no wani chinago tena eserikali ikiagara serikali ne ito twensi nebwe ndirige no ne chikanisa cheito ikiara iga montare serikali ale ne baka bali kanisa ikiara uko no monta gojo amafuta imwateba kwanya la yantu banyum amafuta ngaki ukunywa amafuta agorire supermarket enda tigo koroma ozingwana kora vintebi monta yantu bali obunyanzi basoka isiko bali obunyanzi as a president mwegenu nale bono mambio gokumiti sana nga pastor kana tinywa ayo musombo manante vet nali ne tuno mondo ketegali na musabete lift na chitana gari na gante inko andara gusito kadina ne tukendrete kabisa na road drive as akego amachiko nga atelier gari ga umaita mana ditu tu rura buga ndoro rusira amafuta kitasa begete muraga gabo takachupe ka konyu ngomunda tangi gokonyu anya chini ya majiko bekorba amafuta yo murandia ya muete asali emirimo yata ko para kabutata nguru waroroge ne nyakitari bono bintu bune bigaki une serikali nebwenete ekamapu ekero father linda abana bawo bonsi bintu bune byo mbibwenete abarande barandi enjiri bantu bako babia bantu barandi gwenchiri bako babia ekera pastor ganda tekukwana nande in fact kwa letre conversation yendonge yokoligelinga kitoko regulate chikanisa da kugenda kuchipusema 2007 2002 pastor kwa rabel sense ya Kenya kwa rali binte binge na ndi twakwanire gore kanisa lakini se kuligerelia mweshimiwa Mwai Kibaki bano linyagosira na Raila Amolo Odinga ingakiri ebiti bya manyekanete
ukoigwa ntoje togende Nyayo Stadium, ntoje togende 64 Stadium, ntoje togende asigete, lakini ritukuria rero ratiba egosoka ntoje tutuke Sitam Buruburu, ntoje tutuke asigete orwao. Is it time politicians yes na bege nungocha bari gosaba because enjera tu abacommodatory to church nelinga they are one of us. Lero oise kubuga tuise kubara pastor na bumugwanjirana bari kwanda stadium buna bagachire onyolenga kiya Kibaki ebagachire ji stadium mono paka tukamanya ebiti asamalieta abune 64 stadium koyunga lero ababwatani be asigete no bari lakini era ababwatani aba no bari sika paka mwarutero chitiya gasi kanisa. Digante ebe igo moraria nga amaene ekanisa twa failed ekiagera igonta gete kumachikorigereria korora nga the politicians barorire nga abantu boka barabase kubwatwa so tati toire chikura n'abakristo and barorire from even the previous the president the governing president now. Again, to yoka bwatete ne kanisa. Anda kayebwata kabisa e kanisa. Ojicha, oba umorera material, oba chengera, oba agachera, ogolero morandio yo gario tabwate gari and such like. Nothing in chabarandia ntwe tuaro wiri yani tuaikire korwa soba nende bwa Nyasaye. Emekutane ye bwenete koba isiko gari ase ebiti tari ase chikanisa ime bona sengencho twarigereirie meuko buna ririkare nateba twateba nga yaya oyo tigachaji chirinde rio gakorwe sadaka nande ntobwataga project getega aiga na bago tokonya. Thank God for onko mwakanyasa sengenje kanisa sengo sasima. Kanisa sengo sasima ntwana korangeria nga no raito korangeria elinde elia tuchangere ekanisa egenderere. Ekanisa elia sengo sasima Buruburu ali ayaira over 200 million lakini yo chiarueta se emeuko yabashirika boka bono asengenje gutanyora kwa bakristo abarandi bono bayikirense basoire goteba nga bono tiga nyarebe tigache so tatio nyorera ebulpit yorro nga no nande akonyorera photos siasa ngogerero buoro bosoe nande chiklama kol chichiche tware bantu bagoteba twakanire ntuliko kora gento gete resist chiachire chi statement binecho paka kwanyora bachakire ko resist this morning kwara koba nali umusumba bomane gwatenene se pulpit ogo kwanera abantu bomanene message yawe ya hope nere kwara koba amasemeria Nyasaye ikiara Nyasaye ndero bwate ukoigorera na gokonya abantu na indekera abairo umuntu yiga kubakona Nyasaye lakini baanze kuligereria nga ningo abwasiri tengira nese musumba David na yakarwe message yawe yakara nichinsa na kiro kinindo cye cyakire kuminyoka bono ngukwanera uru mugusi ngo matebyore mwumira nenere kanisa eri yago gukwana murenere umwegeni yoyone n'abandi abantegerete basomba muna ntwi tiyo tutware ukwegena asomo nene ebintu yene biya lakini mbiri koleto obomoyo burasi Nyasaye kyara abantu ba ngainwa abande asengencho yoko ngainwa ndirigo tanga abandi bo buri mumbayo mbaro batina sekene na abani bachire nande egento nago tebya abege n'abarandia Jeremiah 29 number 7 watabanga Kenya ine yaito tigato yesabere etwaro molembe kaya twaro molembe nari enjiri turayerandi nandi tutwaro kugerana ki Nyasaye na tokonye ebintu byense nebiya lakini mbigo tobugima na bora twale ebintu byonsi bi
lakini obugima Bokobole. so twali gusabira ensi yaitu ya Kenya abakristo twirane into Pentecostal times and we keep the fire burning eke gusina kitoko tabona Tutige umuriro bwo monene go ndeta gwo twigereria umuriro chikuruse tuna gitware gukora uru back umuriro uri bwoke nabo kwabo uri umurari ngai sikwizigire revelation gose eke gusito taba uko mano ke bataba inyura ase kwagwire wirane tindusia eke kinara kebekerero tinkerusia so twirane aso wanchane uri wakale twale gosaba injiri twale korandi tutali koburukania turandi injiri yakene na ande corruption to yekwane asama dabau to yekwando temenga aya Sauli na igule ryogi y'ingondi kwa ibire tukwane kene nari turabe moyo tiangira dasole bishop reverend Michael Danese bishop asenkwana mugusi bono mambiga na atagete kuna ditwate abona igweli yogi uko model umotebye ikera toko genda busia na manga gendete gonchukanana bategereira barayi abanene rero gutaka baigunga nyarebenga yagenda rero ntagete baigu kogo batebinga ninki kelie kirenganya saraga ni batwara soluma bwabo mbia muno muraria asenge chinsa watoire na boigo nintagete gukwanira mugusia ndonsi asare chinjira ni chinyinge na boigo nintagete abasumba bariyo bakorukwa abasumba banyasaye abarangeirie kene babeka amaruanse elinde ryo bamosasime nyasaye bamurangerie baborio wanja kwa nyasaye nkoro kyoko elinde litokoro wanja kwa nyasaye taliyo wanja kwa mwanya bantu taliyo wanja kwa bantu na boigo nintagete kugikeria kigima ebintu bikorukwa nka corruption na tribalism timati gusena kieke gusige go kwana obokabira no obokurumi amona obokabira elinde ryo ekiagera abantu baito bare orova totige obokabira nande boigo totige obokurumi ense yeito nense ngiya entoereru ense kanani twalenge gocha gotiko obokurumi no bokabira yori bono twalenge gocha goetanie Singapore mo president yago agosanera igo twalenge gocha goetania Singapore okay lakini yakero twatikire obokurumi nobo gesakwa nobo nyomba yakero twabitikire ebyo yori bono Singapore toko yetiga magegara okay yamon bishop nje nate baringana ri umwiso moralinya sago seni aso gotwa ikina kinate bana ki ka barandi opportunity abarandi baro kanisa nero nje ntonale ko tebi mugusi asabeta politics siasa is not life and death tigango tebe is not life and death eyengo mupira abantu mwachiro mupira ekere timu eri abwire tali utogoita na tuku tigebe na ki politics is like no muchezo abantu bakorwo yani abantu tiba baire politics babekanga bona ye no gukwa kwa mangana mangana gukwanwa mabe linda mangana gukwana ayibune politician ayibuno umuntu kawaida mangana ayina bara itumuntu osaka like kiamambia konyora umwana oitirwo okule asenge kwa kurwanira muna siasa baada mate nayo kumya wale umwana okule bosa igenda nayo yaba kusiba minto ase babeta tindiko kana mo kwa politics lakini teba sako banga kifu na kupona tigebe na na mashindano naende ekermo kwenda kwana mangana akochenga tali yo goita okay tafadhali igotu asante sana asokonyora bagana nde maybe nabonda aba eno embabire mu bakwani kulende narora bali mona gwa kesimi nabonda bwateye mo era kuna kubuga ndara amanya gose no muiko mu bwatire bwo mona nsoko bwakire ningo to kwa derese mambi abodo asante kwana niliyogirire igorake pole lakini tanganya tu kwa simba irani tena zaidi lakini
niye mangana nara bwagera tatega ngumire naro je ngana kitiga ngomba boli kiti muragi lakini nari koboli ate ya kwa Kenya tuarira andi na gara ba ko to ya kai hamaya unabona mbele soli kutacha kama mjini na Margaret Wanjiru aruba vile naona ati parliament ya Kenya matukama ono kubulikuwa nengo mje sasa rasi na chini para matukande wote para uno mataba ndio bali ba ya wana la tomi ya ba umwana obogwano kerara tenene bana yongezya para ata ko kikenya wote baba ko basikeze na mangana aje era na hiyo ko yura. Okay. Asante sana. Biyamona sana. Na aligule libuli yao. Na nabaga kirisimi. Pastor koja tuakuri. Nyasara kurangeli boni gano genda ase siasa. Nje tingochi. Mwana ugo era na banyasara murangeli. Na bauchi. Pastor. Bishop Bukadi ritaka ndeze siasa. Nyasara kurangeli boni go gotebiri abantu aba basumbukire. Tuachorire kiro muntu batigire. Posta yago nyanyore ya siasa because yagateba oraro liba mutaba msimi mba beta babunge nabo igo Margaret Wanjiru. I think ekori mbwata nigere igoro kubwa obo president bwense. Nje no muntu bwe chinse chinyinge. Igo tingwanja kogenda na tingwanja koba politician. Okay. Nintagete koratenenera egento keria nyasabe geteime ya neritangani. Okay. Kero kionge kole. Okorangeliwa. Murandi nemaye. Alia sokorandia wetio MCA ne chikura chiri bubere choka. Ekanisa Sunday ya mayo bwate chiri 15. Nkio tabo jiregende kokonya abantu bamone. Akorengana na inche. Ekiara ni manyetenga nkinya sana ngereti nkole. Ekina kigente kio kieritangani kwimanya na kumanyanga na arangeri wembe omo MCA gosomo MP warai ekiara ko mo MC gosomo MP igari asende egwadi yoka ekorokuke konyoki boneri nenke sana kolengana ni njiri elinya sana ngeri goikense ngima kolengana na Mathayo 28:18 mpaka 20. Okay. Bon ndangeri ensengi igo goika manyanga nya sound angeri gokoraki lakini onya bali barangeri goyo rangeri gwera atebe ngorangeri goinero lakini asenje ni manyete nande ningaki kishite nki nyasanda ngeri nkore Murandi David umatekera bago che kanisa ni tali ugosasima gwoka mbaligiretio mubaro bumusangerekano uri obugureti bwonse musangerekano ura oncho ko batebi twasumbukire to Russia toire bosia sabantu bomone na babwenete kobera Omuraria no motegererio yo tegerete ensoko iteti obori riswali ligia sana na njinga taite mwirane liga ase Psalms 112 batabanga abana baito they shall be might abana baito tokorake moika oyoganirie emeremo yoborai ugani emeremo uganiri tingo mukani nabako lakini nje bono munangu gwada nabarandi ba minta you cannot serve two masters ekamogero kibagogi anje pi egendo range beka kando. Okay. Yanyi gwera tukurira ningakira ni ukwayeli. Soko bwakire? Ngaki yale. Okay, asante sana. Banjozi kaikwa boge. Okay. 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 Asante sana. Lira botrabe tojora lijibu aburadigireti. Vale batema goze. Liteme gere ngorira. Ayo omotegere litianda la koirani liga. Ekanisa engia. Ne kanisa ekarabune segia arwanete 207. Ekanisa ga change. Egakonya bari ubogayani. Bakabagayana bakaumira na kovya nani
ine kanisa bono ekanisa ekorigereria ababara kana batakanwa ine kanisa ekanisa ekorigereria vulnerable people yole Yesu na cheta gatabanga ya yoyo paka tomurusia saro yo agacha gotorusia you are vulnerable that is a church. Okay. Yes. Ni moiranerie komotebia kanisa kanisa igebwata mangana abere yekegiriki mega kare korukwa kuriakos ne yende ecclesia that is the church kanisa igekorukwa erweta samangana yabere ecclesia n'abantu bari bajetiana na kuriakos n'abantu abacheru banyasa inere kanisa wono nyoyo kabeiro mocheru na ndu chira amasenge cyanyasa inere kanisa ngikirana tinko bare amona baminto buna bakwanire kanisa actually kero mo tekereri oyo arengereti ngana magacho gose denomination gete denomination gete na rengi ya Catholic PH yeito sitam tinta tigo tebinga kanisa nero engi ya lakini enkoro yao yo kaigebe burunge ase Nyasaye. Okay. Thank you. Asante sana Bishop Kora. Egento nara ko motebe motegereri ngagirite gentata tukumanya nganisa kiara agende ngi njendo nara ko motebe neke banda bange bari gosoma ngana Nyasaye tiga umuntu osoma Nyasaye otuachinga kina Nyasaye osaba so that na aende kanisa na bakumanya umuntu wegenda korandia ngiri kia Nyasaye agenda singana Nyasaye likurandigwa liekene bantu bange bari gosoma ngana Nyasaye bato ko basomere muntu yes ikina ngina otena eretika some na bakumanya bwiganaga yendombu yakero segene ngeyo ivo Bibilia ngatebere ngabare kogendekera basomi go batukuri bataka kumanyanga ngayaberete wanchumulige lichitire 35 maige chinsa 3 inchenguru ku Innocent Onyango kwa niaba ya barandi bonsi pinabwa te Bishop Nyakundi David Nemaya wona tigambarangilie sekore na murara biya mono sana sokonyora libaga nagocha gukwana no mugusia sema mbia bono twagokire liogirio monene lia bekirugoro nande batebire ngilie talio monene lia imukigugoro tumirane litukuliankyo tukuru murubeli gwensoko bwa kiribwe iki chenguru ku Innocent Onyango